di center Jakarta je dah lihat gitu-gitu kan. Apa lagi di pusat kalau kotanya. Di pusat kota je kita nampak benda macam tu, apa lagi kalau kita ke kampung-kampung. Lebih mungkin okey kan. Jadi itulah mungkin dia sungainya agak sedikit kotor, jalan rayanya waktu tu jalan rayanya sempit berlubang-lubang gitu kan. Jadi MySpace bareng sama gue Zil Karim dan masih bersama MC Eri. Oke, lanjutin video yang sebelumnya. Yang sebelumnya, tapi sebelum tu kena pakai spek mata. Kacamata dulu lah. Sebab sekarang ni dah pukul 3 pagi sebenarnya. Jadi matanya jadi sambil bercakap sambil mata boleh tutup gitu kan, sampai tidur gitu kan. Enggak pakai kacamata juga enggak apa-apa sambil merem. Okey, jadi hari tu di video yang pertama dulu kita cerita pasal perjalanan aku daripada Malaysia. Kita cerita sedikit kita flashback balik ke belakang. Macam mana mula-mula aku pergi ke Indonesia. Benar. Yang tadi apa yang kita, bikin syoknya itulah. Dan satu lagi permulaan di sebab-sebabnya. Sebab-sebabnya yang aku boleh pergi ke Indonesia. Dan lepas tu nanti kita akan cerita pasal culture di sana lah. Okey, untuk permulaan seperti yang kita video hari tu berteman selamanya bersama dengan Waluya. Waktu tu aku belum kenal dia lagi. Waktu itu tu teman aku, organizer, dia duduk di Johor. Tapi gig itu di Kuala Lumpur. Jadi akhirnya mereka flyover scene berteman sebenarnya daripada Indonesia. Kalau tak salah aku, dia orang datang dalam 7 atau 8 orang. Dan ada lagi 5 orang daripada Jepun. Daripada Japan. Ada band daripada Japan. Nama, kalau tak salah aku, nama band dia My Proof kalau tak salah aku. Jadi mereka turun di airport. Turun di airport mana aku tak pasti. Tapi mereka naik bas turun di Stadium Bukit Jalil tu. Di parkiran Stadium Bukit Jalil dulu di situ ada stesen bas lah. Jadi akhirnya teman aku yang di Johor ni tak boleh datang. Dia tak bisa datang ke sini. Akhirnya dia call aku, minta tolong aku uruskan anak band ni masuk ke hotel dulu. Dari situlah permulaannya aku kenal band tu. Akhirnya aku bantulah mereka. Akhirnya Waluya ni membalas jasa aku. Dia bilang, Eri, aku bawa kau ke Indonesia. Jadi perjalanan dia adalah cerita yang lepas tu. Itu dia flashback balik. Lanjutannya tu adalah waktu aku kenal Waluya aku bawa ke sana. Itulah permulaannya. Sekarang kita membahas tentang betapa kagetnya pertama kali datang ke Indonesia nih Bang. Dari segi makanannya, sosialnya, terus tempat-tempatnya. Mata sambil tidur boleh ya? Boleh. Untuk kali pertama aku landing di Soekarno-Hatta. Aku landing Soekarno-Hatta. Mula-mula aku turun tu kan waktu tu siang kan. Jadi aku lihat di airport tu aku terasa kaget, macam terperanjat. Ini airport international ke? Sebab design dia tu macam 80-an yang zaman-zaman dulu punya design kan. Tapi mungkin aku fikir kan Indonesia kan banyak culture-nya kan. Mungkin dia bikin dengan kaya-kaya macam-macam rumah-rumah adat lah. Rumah-rumah adat, rumah sejarah. Rupa-rupanya memang airportnya zaman Soekarno dulu. Soekarno dulu kan, tapi tak apalah. Jadi dah turun apa semua, aku masuk 2011 tu. Tapi aku terperanjat lah dekat sana, kena naik bas. Masih lagi pakai tangga yang bergerak tu apa? Eskalator. Bukan yang tangga yang besi. Yang ditolak truk, lepas tu kita turun naik bas. Kalau di Malaysia kan dah pakai air bridge kan. Dah pakai bridge yang terus jembatan langsung itu. ke jembatan tu kan. Jadi aku kat sana, aku cakap mungkin Indonesia masih mengekalkan lagi tradisi lama, mungkin gitulah. Jadi udah masuk ke itu langsung kaget tuh pas baru landing aja udah kaget. Aku terperanjat international airport. Bila disebutkan international airport, pastilah kita anggap airport tu yang agak keren lah macam tu kan. Tapi masih lagi ini sorry kita bukan kita bukan di bahasa Indonesia membanding, bukan menjelek-jelekkan ini. Karena itu kan 2011. Kalau sekarang ni udah ada terminal 3 yang internasional. Dulu masih belum ada lagi kan? Belum ada. Jadi waktu aku pergi ke sana tu, aku turun apa semua. Jadi bila aku turun tu memang sistemnya masih lama lagi lah. Mau jalannya, mau antrinya masih belum tersusun semua. Akhirnya aku keluar daripada immigration, aku ambil bag. Bag semua, trolinya juga zaman orang apa? Zaman jadul lah. Zaman jadul. Jadul lah zaman dulu. Semua akhirnya aku keluar lah. Aku keluar, teruslah
Aku keluar saja di bagasi itu terus ada orang ramai datang dekat aku. Pak, taksi ada Pak. Orang yang ngejemput naik angkutan. Oh, tapi okey, tak apalah. Santai, mungkin inilah culture-nya, mungkin inilah budayanya. Akhirnya aku keluar, aku lapar kan. Sebelum aku jumpa anak-anak band semua, budak-budak band, aku tengok ada KFC, A&W, Dunkin Donut, aku tengok ini semua yang ada di Malaysia semua ada di Malaysia di sana kan. Tapi aku tak tahu dekat sana tu makanan dia macam mana kan. Lepas tu macam dekat sana KFC ada nasi semua dululah. Okey. Lepas itu akhirnya aku jalan-jalan seperti aku cakap dulu tu, aku berhenti di kedai somai. Sebab aku nampak dia di sini macam yong tafu tapi pakai kuah bumbu kacang macam tu kan. Jadi dekat sini tu macam rojak Singapura, macam rojak-rojak biasa kan. Jadi di sana somai jadi akhirnya aku makan seperti yang video dulu tu, aku makan akhirnya perut aku bermasalah. Setiap toilet sepanjang bandara airport sampai ke Bekasi aku berhenti pergi toilet. Okey, tapi selain daripada itu, waktu aku nak bayar tu, okey, aku makan somai satu set, satu portion tu dengan mineral water yang kecil di airport kan jual yang kecil yang 200 ml. 250. Okey. Bila dapat bil tu 36,000. Aku terus 36,000. Lu bayangkan 36,000 ringgit boleh beli kereta satu. Sekarang aku fikir rupiah. Waktu itu berapa kalau tak salah aku waktu itu aku tak pasti sama ada ringgit terlalu tinggi atau rupiah jatuh. Tak pasti. Waktu itu memang duit memang kita untung lah. Orang Malaysia waktu itu 1 juta rupiah hanya 270 ringgit. Bermakna kita keluarkan duit ringgit kita sedikit lah. Sekarang kan dah 300 lebih kan? 300 berapa tu kan? Jadi aku anggap begini aje lah. Aku anggap RM1 itu 3,000. Senang kira gitu kan. Jadi 36,000, RM10, RM11 kalau macam tu. Jadi aku fikir aman. Aku fikir makan somai sama mineral water 36,000. Terus makanan apa lagi yang bikin kaget selain somai? Okey, akhirnya naik jumpa teman-teman semua di luar, jumpa kawan-kawan semua, salam-salam semua. Akhirnya aku pergi. Okey. Keluar saja pintu airport sebelum aku jumpa Waluya, hidung aku terus sakit dah. Kenapa tu? Debu kan? Oh, debu. dalam airport kan dia aircon kan? Ya. Keluar terus tiba-tiba. Dia macam ada sesuatu masuk. Apa dia? Lepas itu hidung, mata tengok truk, bas, teksi, orang ramai macam tu kan. Kalau macam di airport KLIA kan paling ada bunyi ting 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 ting. Dia umumkan ketibaan pesawat tu kan. Jadi macam ting ting sampai sana terus semua suara ada. Teksi apa. Jadi itu hidung, mata, telinga, horn. Kaget. Jadi mula-mula masuk aja hati, mulut, hidung, telinga. Udah. Terus push. Jadi ya Allah, tapi tak apalah. Okey, jadi aku jumpa teman-teman. Kan pertama kali juga itu. Okey. Waktu itu gimana tak tahulah, mereka parkir betul-betul di airport depan. Jadi mungkin mereka minta izin sama security berhenti sekejap kan. Jadi aku terus tak perlu pakai parking. Okey. Aku terus naik kereta kan, dikeluar dari bandara kan, terus keluar kan masuk highway kan? Ya. Terus macet di situ. Ya, langsung masuk. Langsung macet itu perpecahan Tanjung Priok situ. Tak keluar daripada airport tu kan? Yes. Macet. Keluar kan jalan besar, ni keluar airport, keluar je terus traffic jam. Yes, benar. belum sempat lagi aku airport tu jalan dia waktu itu mungkin petang kan, orang pulang. Tapi kaget enggak ngelihat macet segitu ya parahnya? Allah, aku udah lama tak lihat macet gitu. Sebab dulu waktu zaman-zaman sebelum aku pergi ke sini, aku banyak live aku banyak kehidupan aku di Negeri Sembilan, di Putrajaya. Aku jarang-jarang pergi ke KL. KL mungkin ada sedikit jam lah, sedikit macet lah. Orang pulang kerja, tapi tak separah sekarang lah. Kan? Sebab aku kerja dulu KLIA pun dulu-dulu kan. Aku kerja di KL, jadi lepas itu aku kerja di Yamaha Music di Putrajaya. Aku kerja kebanyakannya hidup di Malaysia di selatan. Jadi di selatan Malaysia ni kurang traffic jamnya. Jadi jalan sepi lah, macam lu lihat sekarang lah. Kan yang sekarang ni kan sepi di sini kan. Di Putrajaya, di Selangor-Selangor yang di Banting semua. Jalan sepi. Jadi bila aku ke sana tu aku cakap ya Allah. Kaget. Terus melekat kat situ, tapi perut karena makan somai itu.
Keluar bandara, depan tu kan ada itu stesen minyak apa, Pertamina. Ya, Pertamina. Lu berhenti sekejap sini. Belum lagi jauh daripada airport. Lu berhenti. Aku dalam otak aku fikir, ini kalau aku sakit perut lagi macam mana ni jalan balik ni. Tahan ajalah. Akhirnya sampai tempat yang ada saja rest area macam tu kan, ada stesen minyak macam tu, aku berhenti. Akhirnya sampailah ke Bekasi. Kalau tak salah aku, mula-mula aku masuk Bekasi tu aku pergi ke mana tu? Makan nasi uduk, sate kikil pak apa sih aku lupa lah. Okey. Berarti pertama nyampe Bekasi itu langsung makan nasi uduk. Nasi uduk. Itu gimana tuh pas pertama kali nyobain tuh? Sebab aku nasi uduk tu sebenarnya aku dah tahu awal. Aku dah tahu sebab di antara masakan Indonesia, nasi yang terkenal di Malaysia adalah nasi padang dan nasi uduk. Tapi aku tahu nasi uduk ni macam nasi lemak, tapi kita tak tahu pula yang macam tu rasa ni kan. Jadi aku makan okey lah, dia rasa macam minyak-minyak, macam santan sikit gitu kan. Jadi makan dengan bawang goreng. Lepas tu macam ayam telur tu perkara biasa. Aku nampak dia tusuk di dekat lidi tu kan. Dekat tusukan tu. Dia macam ada apa? Perut. Itu hati. Bukan hati, yang usus dan kikil. Kikil tu kalau kat sini kulit lembu. Kan. Tapi kalau di usus di Malaysia tu jarang ya? Jarang ada lah, tapi jarang-jarang sangat berlaku. Akhirnya sana makan juga tu sepuasnya. Makan tu sepuasnya. Lepas tu kalau di sini nasi lemak tu sambal tumis kan, dekat sana tu pakai sambal, tapi sambal dia yang macam-macam sambal belacan, sambal pedas. Dia pakai cabai cili merah tu. Macam kat sini pakai cili giling kan. Ya, jadi kat situ macam mana makanan, tapi enjoy lah makan. Tapi apa lagi makanan selain itu yang paling lepas itu aku pergi ke Soto Betawi. Soto Betawi. Apa yang famous di Bekasi tu? Soto Betawi apa? Soto Bekasi bapa apa ya? Ibu apa ya? Dia ada kedai, nama warung tu. Pernah juga di sana? Lupalah. Apa lagi Mulalah belajar hisap di Samsu. Nyobain rokok sana. Betul, sebab waktu kita mula ke sana, rokok-rokok Indonesia yang terkenal di Malaysia macam Suria, Gudang Garam. Kita tak terfikir yang ada macam-macam di sana kan. Kali pergi sana, ni apa di Samsu. Tapi beli satu batang 1,500. Masih murah tu. Bayangkan 1,500 kalau di Malaysia gaji orang sebulan. Gaji orang sebulan ya. 1,500 isap sebatang. Mula-mula isap macam, lepas tu akhirnya beli sebungkus satu kotak kan. Lepas itu pergilah ke hotel. Lepas tu malam ni kita keluar makan-makan macam tu. Pergi cuba. Waktu tu bebek aku belum kenal lagi. Waktu tu belum tahu. Di warung bebek tu, yang warung duduk tepi kain yang ada gambar ayam, pecel lele yang ada gambar lukis gitu kan. Duduk di situ. Mulalah aku makan pecel lele, macam ikan keli, aku makan ayam lah. Masa tu bebek aku belum berani makan lagi. Banyak ayam lah. Makan ayam. Tapi selama di Malaysia, kalau misalnya ngomongin makanan, apa makanan paling favorit di Indonesia? Malaysia pastinya bebek Madura lah. Bebek Madura, karena pernah nyobain di Maduranya langsung ya? Yang dulu itu, selepas itu, sebelum tu memang aku suka lah. Bebek Madura dekat-dekat dengan office Putri tu kan. Tapi pas nyobain di Maduranya langsung gimana tuh waktu itu? Best lah. Cuma mungkin dia punya cili dia pedas sikit lah kan. Lepas itu apa lagi dekat sana? Dekat sana tu lebih macam ni lah. Kalau nak dari segi makanan, ya betul. Di Malaysia ni mewah dengan makanan. Macam mana dulu kan nasi goreng aja sampai 11-12 jenis nasi goreng. Sebab dekat Malaysia ni kan banyak adat kan. Banyak orang Cina, Arab, India, Indonesia pun ada. Jadi banyak influence daripada luar masuk. Jadi dibikin kombinasi. Tapi di Indonesia tu makanan ori orang situ. Jadi makanannya porsi-porsi dia macam nasi sambal tempe. Dia macam tu. Dia jadi macam seolah-olahnya macam kalau di sini sorry to say lah, macam makanan orang susah gitu kan. Macam kecil-kecil. Macam di sini tu macam makanan orang kurang duit, makan macam tu. Dikit-dikit. Tapi sebenarnya dekat sana itulah portion dia. Emang segitu. Makan sikit nasi, ayam goreng, tempe, tahu, cili. Apa tu? Sambal. Jadi macam beres. Kalau di sini tu macam nasi bajet macam tu lah kan. Jadi makan, tapi cuma walaupun di sini mewah makan segala Arab, India semua, tapi di sana tu aku respect sebab kalau ayam goreng dia terasa daripada kulit sampai ke tulang tu rasa perap dia punya marinade tu. Dia punya perap tu masuk kan, banget ya. Masuk dalam tu. Cuma yang aku terperanjat ayamnya besar ini. Ini kan ayam tu
Sebab aku lihat ayam sekornya besar ini. Ini aku cakap ini kalau aku seorang aja habis dah. Maksud di sini kan mungkin ayam enjet kan, ayam besar macam ni, paha aja dah besar macam ni, dada besar ini. Kan porsinya beda, Aku mau ambil 2, teman-teman gelakkan. Diketawakan, dia bilang, "Eri makan banyak," padahal emang dikit aja menurut dia mah. Sebab kita makan macam di sana tu, kalau di sini perkara biasa. Bang, aku nak nasi 1 nasi lebih. Macam di sana tu macam perkara lucu kalau kita minta nasi lebih. Tapi kalau kita makan dua porsi, macam giant pula kan makan kan. Banyak banget kan. Banyak makan di situ kan. Tapi itulah. Tapi itulah macam dekat sana tu susah nak dapat makanan. Macam kita dah biasa kat sini macam santan, macam nasi padang semua kan. Untuk perempuan dekat sana tu banyak makan kering. Jadi dia macam ni lah. Dia kalau anda kata di Malaysia, kalau kita makan nasi, kita macam ni. Gaul gitu. Kalau di sana jenis patternnya ambil colek makan. Nah, dia jadi pattern macam tu. Macam Malaysia kan kuahnya digaul, gaul dengan nasi, kemudian makan. Macam di sana ambil, sebab nasi di sana kan macam kanji. Lihat gitu kan, macam ketan gitu, macam apa tu? Apa tu Allah, pulut je tu kan. Ambil colek baru masuk makan. Nah, dia jadi pattern macam tu. Jadi daripada situ aku belajar lah macam dia tak sesuai makan nasi ni, dia tak sesuai dengan sup macam ni, macam ni. Dia ada sebab lu kalau makan nasi padang, beras dia tak sama macam rumah lu ni. Dia beras ni macam Malaysia sedikit. Sebab dia sesuai dengan kuah lauknya tu. Yang aku belajar dekat situ lah. Lepas tu mulalah aku belajar makan martabak bangka. Martabak bangka, martabak yang goreng tu kan? Martabak telur, martabak manis. Martabak manis, aku lebih suka martabak telur lah. Lepas tu kalau martabak manis, yang lain semua aku tolak tepi. Cheese, keju campur susu dah. Itu kalau makanan. Kalau wisatanya yang paling tempat jalan-jalannya? Tempat jalan-jalan sebab aku ni peminat sejarah. Jadi waktu aku kali pertama pergi ke sana, sebelum kenal kamu semua, aku tak banyak jalan lah. Aku pergi di Monas. Monas lah waktu dengan Ipoh itu semua. Sebab aku dulu waktu dengar lagu-lagu Hetiko Sendang ada sebut Monas. Lagu-lagu Monas. Apa sih Monas? Monas. Akhirnya kesana juga kita tahulah Monas tu tempat monumen nasional. Ya betul, tempat sejarah korang tu kan. Jadi akhirnya pergi ke sana. Lepas tu waktu bila dah kenal dengan korang semua, dapatlah pergi Jogja, tempat idaman aku lah. Aku memang suka sejarah. Aku suka tempat-tempat sejarah. Aku pergi, kalau Jakarta aku pergi Museum Fathahillah. Apa itu? Kota Tua tu macam stesen KTM KL kita lah. Stesen legend macam tu. Cuma dekat sana tu trend dia agak sedikit terperanjat lah, sebab ada orang boleh jual-jual waktu itulah. Dulu waktu itu orang jual. Lepas tu kita naik tren, atas tren ada orang. Waktu itulah. Dulu masih zaman gitu. Sekarang udah rapi semuanya. Lepas itu di stesen kota, aku turun daripada tren, tinggi tangganya. Koyak seluar. Turun prak, alamak, keluar sampai. Seluar. Aduh, aku cakap habis lah. Di luar Bekasi berarti Jogja favorit? Aku memang favorit. Memang aku suka tempat sejarah lah. Pernah juga ke Malang Aku bersama kau semua kan. Pernah daripada kita mula pada Jakarta lah. Jakarta, Depok, Kubah Mas. Kubah Mas. Lepas tu Depok, Bogor. Kita dah jalan-jalan. Bogor apa? Puncak. Taman Bogor, Safari. Taman Safari ya. The best lah. Dekat Malaysia tak ada tu. Dekat Malaysia tak ada zoo yang harimau Banggala putih tu. Lalu dekat kereta, siap peluk kereta macam tu kan. Uish. Ya Allah. Okey. Jadi lepas itu Bekasi pergi ke Bandung naik atas lagi Cirebon. Dah lewat ke Surabaya. Pergi ke Sumedang. Dah lalu dah. Sekurang-kurangnya walaupun kita tak singgah, tapi kita pernah lewat lah. Pernah lalu gitu. Bahkan sampai ke Madura ya. Sampai ke Jambatan Suramadu tu. Seberang Suramadu, makan bebek Madura, balik lagi. Cuma buat makan bebek Madura. Cuma untuk orang Malaysia dalam van, dalam kenderaan 24 jam tu perkara yang unik lah.
perkara yang luar biasa lah. Dekat sini kita 5 jam, contoh daripada Seremban nak ke Johor 5 jam 4 jam pun kita rasa stres. Berhenti 2 kali 3 kali, kita berhenti isap rokok, makan ke apa kan. Ini padahal 24 jam dalam tu macet lagi ke Malang ya, ke Malang ya. Ya Allah Akbar. Ya mungkin di Indonesia perkara biasa kan, jalan jauh-jauh kan. Kadang-kadang jauh-jauh. Sebelum itu lagi, sebelum kita naik kereta tu, aku naik bas pernah ke Jogja 13 jam. Ya, ke Jogja. Itu masih jalan biasa aja, belum ada jalan tol. Ya, lewat kampung. Lewat kampung. Kan. Depan aku ada bapak apa ni, atuk-atuk tua, kakek tua muntah. Depan aku, ya Allah, ni cakap. Lepas tu naik bas, aircon jatuh atas kepala, mau pindah tempat tak boleh. Pakai plastik. Lepas itu kalau mau buang air macam tu kan, macam mana ni kan. Ya Allah, ada sedikit pengalaman lah. Okay. Terus mana lagi tempat favorit? Bandung tu lah macam biasa. Kalau Bandung ni memang famous dengan orang Malaysia lah, pergi shopping dekat sana. Yang apa tu, jalan apa tu? Ciwok. Lepas tu yang dekat-dekat yang macam kita pergi Adam mall-mall je tu. Mall-mall yang ada Spiderman, Batman dekat depan tu, apa tu? Itu Ciwok. Jalan apa tu? Ciamplas. Ciamplas. Ciamplas Walk. Macam itulah. Lepas tu Bandung sejuk kan? Bandung dingin dekat sana. Puncak sejuk. Tinggal duduk lepak di villa dekat sana. Puncak sejuk lah. Cuma sayangnya tu, wisatanya tu dibiarkan macam kampung gitu kan. Santai tu. Dia tak buat kalau dibikin sesuatu yang tempat tu lebih menarik lah. Tapi kalau misalkan itu makanan udah, tempat wisata udah, kalau secara sosialnya ketemu teman-teman pertama kali kayak waktu itu dulu Waluya segala macam, best gitu lah, best. Berborak dengan diorang lebih appreciate kita lah. Diorang lebih support kita yang mungkin pertama kali jumpa kan. Lebih-lebih lagi lain negara kan. Mungkin diorang anggap kita sebagai tetamu ni diangkat tinggi gitulah. Dia lah baguslah, best. Kita boleh sharing pengalaman band sini, band sana. Tak ada masalah kalau kita mau sedikit menjelek-jelekkan band sini, band sana kan. Mereka tak ada masalah. Ya karena satu komunitas ceng-cengan aja lah kalau di sana. Tapi kebanyakannya memang aku banyak menjelekkan band Malaysia lah. Sorry lah kepada anak band Malaysia. Memang dia kasi pasal aku dalam band ni dah terlalu lama. Dan dengan muzik ni aku terlalu lama. Kita boleh share pengalaman. Tak salah kalau kita begitu. Memang betul. Memang dulu berborak dengan Adam sendiri pun cakap. Adam pun sendiri cakap dekat sana tu lebih kepada diorang lebih celebrate kita lah. Diorang lebih hargai orang-orang bila band luar datang. Lebih wah lah. Lebih macam tu, lebih penerimaan itu, berborak santai. Dan satu dia mungkin dekat sana kan lebih kepada berbudi bahasa sana kan lain kan. Bila bercakap, setiap bercakap tu ada maafnya macam kat sini. Woi, kau tahu macam ni kat sana kan. Macam kat sana, maaf bang ya. Maaf bang. Dia semua ada maaf. Ya saya maafkan. Saya maafkan. Sudah saya maafkan semuanya. Sudah saya maafkan. Jadi wakil aja lah. Sebelum kita mula, aku maafkan semua dulu lah. Okey. Jadi begitulah. Untuk orang rakyat dia tu perkara biasalah. Okey. Setakat yang aku jumpa daripada keluarga, teman-teman band semua baik-baik. Yang luar tu aku tak pastilah. Pasti setiap negara pastilah ada orang yang jahat, ada orang yang bagus tak bagus kan. Tapi kalau ngelihat dari segi sudut pandang sendiri gitu, ngelihat orang-orang di sana gimana tuh kalau jumpa orang lain? Aku jumpa orang lain tu macam aku mungkin sedikit rasa sedih. Yalah, walaupun Indonesia, Malaysia, kita ni satu rumpun, satu bangsa. Kita ni rumpun Melayu. Lu jangan bilang lah lu orang Betawi kayak Sunda kayak lu dan kita adalah rumpun Melayu. Kita kita di benua Sunda ni, di orang kata satu rumpun Nusantara ni lah. Kita semua Melayu. Yang jadi aku sedih tu bila kat sana tu macam masih lagi anak-anak datang minta-minta gitu kan. Ini kita cerita pengalaman lah Okey, kita bukan mau memburuk-burukkan. Iya, apa-apa karena emang kan faktanya ada, tapi kan sekarang juga udah mulai diberantas. Betul. Okey, bagus alhamdulillah. Pasal aku pergi pun waktu tu sebelum Jokowi. Waktu tu Jokowi baru-baru jadi gubernur Jakarta. Iya, itu masih waktu awal-awal tu nombor 2-nya wakil dia tu Ahok. Waktu itulah. Masih awal mungkin banget. Sikit-sikit kan. Jadi waktu aku datang itu tinggalan orang-orang pemimpin yang dulu ni. Okey. Masih aku nak jalan tol, aku lihat ada rumah bawah kolong jambatan di tepi kali tu masih lagi ada
orang-orang yang macam tu di kehidupan yang udah 2012 ni. Gitu kan? Pada saat itu ya, 2011. Orang kata dah tahun 2000 ni, udah zaman milenium gitu kan. Masih ada lagi di Malaysia juga ada lagi orang miskin, tapi jarang-jarang kita jumpa sebab mungkin kita dah majukan negara kita kan, mungkin orang-orang yang ni susah ada tapi tak kelihatan. Macam di sana tu di center Jakarta je udah lihat gitu-gitu kan, apa lagi di pusat kotanya. Di pusat kota je kita nampak benda macam tu, apa lagi kalau kita ke kampung-kampung. Lebih mungkin okey kan. Jadi itulah mungkin dia sungainya agak sedikit kotor, jalan rayanya waktu tu jalan rayanya sempit berlubang-lubang gitu kan, jadi macam belum terurus lah sebelum zaman-zamannya Bapak Jokowi semua kan. Masih itu 2011 ya. Betul-betul di kalinya sampah banyak gitu kan, sampah dibuang-buang begitu aja kan, jadi dia kaget dia kat situ lah, bukan buruk kan, mungkin kita datang daripada sini karena kaget lah ke sana. Masih ada lagi macam ni. Lepas tu yang kaget kalau pergi di rumah-rumah di sana kan masih lagi pakai pagar bambu gitu. Pagar bambu. Itulah Indonesia. Dulu kita sering menonton sinetron Indonesia di Malaysia. Kadang-kadang sinetron dia sampai 200 episod. 200 episod ya. Bahkan ada 7 season. Sampai 5 tahun tak habis. Daripada aku kecil sampai besar tak habis. Jadi sering kan selalu kan yang dulu-dulu kan dia sinetron cerita pasal orang kampung, tukang bubur naik haji apalah inilah. Pesantren rock and roll tu. Pesantren rock and roll lah. Berlakon dulu yang setiap kali Ramadan tu yang para pencari Tuhan. Para pencari Tuhan dan sebagainya kan. Jadi kita lihat rumah-rumah kampungnya, aku fikir dalam mungkin zaman dulu atau dalam filem rupa-rupanya beneran masih begitu. Dalam benda gitu kan. Tapi kita fikir positif, mungkin mereka semangat tradisionalnya masih ada. Jadi itu culture shock yang mula-mula aku pertama yang aku agak terperanjat lah, agak shock dekat situ lah. Lagi pula itu juga di tahun 2011 2012. Betul. Ya mungkin sekarang udah berubah juga. Ya betul. Lepas daripada itu, lepas aku dah mula lama-lama di sana, aku dah sering balik, lepas tu aku pun dah married sama puteri semua tu, perjalanan Bapak Jokowi menguruskan Jakarta dan Indonesia tu di depan mata aku. Jadi sudah mulai terlihat. Usia perkahwinan aku ni adalah usia Bapak Jokowi jadi presiden. Menjabat presiden waktu zaman dia daripada Solo pergi ke Jakarta sebentar, sampai ke Ahok naik, sampai ke sekarang Anies naik gitu kan. Jadi itulah kurang lebihnya. Gokil. Ngobrol ini berapa menit, Mbak? Jalan raya kecil macam tu. Kultur shock ya Bang Eri di tahun 2011-2012. Jadi kalau nontonnya sekarang jangan tersinggung nih. Jangan tersinggung. Tapi itu hanya kita sharing. Sebab banyak juga aku tengok YouTuber yang buat video yang datang ke negara orang dan dia pun bercerita pasal negara orang kali pertama. Bukan semuanya baik, ada yang sedikit buruk, tak apa, tak ada masalah. Itu hanyalah sharing pengalaman supaya orang-orang, teman-teman yang lain tahu. Kalau aku nak ke sana nanti, apa yang harus dilakukan dan apa yang terjadi di sana. Benar. Dan ingat setiap orang itu punya pendapatnya masing-masing. Menurut si A begini, menurut si B belum tentu. Gitu guys. Kurang lebihnya Bang, thank you banget udah ngobrol-ngobrol tentang kultur shock. Ya pokoknya buat teman-teman, terima kasih yang udah nonton. Jangan lupa like, comment, subscribe. Deh pokoknya kayak gitu aja deh. Yo Karim dan MC Eri signing out. Bye bye.